Bisi ba bisi dok jora romwi chaya lama tei border ni bera usrebwi phaiwi hasteni Rani Bazar amchaio tongphaijak kaichar kaichuku nukhung phatar hani bororok. Phiyaba lai thangnai 11 July salmario borokni kami kwcham Bangladesh ni Kumila o beraina thangwi border ni BGB bai romjakkha khorok chinwi phatar hani borok. Pha salo borokno Bisargarh Dorbar nogo tisakha Madhupur thanani police. Phainani bagwi hwnkhe phiyokjak border. Phiyaba kiphilnani bagwi hwnkhe sojak border ni duglam. Chaya lama twi phatar hani phainairokno khe romya BSF tai BGB. Phiyaba swkango o phainairokno kiphilwi thangmani jorao khe kasuwi narwkha BGB. Bangladesh ni joto sinimung tei joto identity card phunukmani yagulo bo borokno yachagwi naharliya Bangladesh o BGB. Paithago romjakmani salchibani yagulo Madhupur thanani thani borokno yapharwi rwkha BGB. Buchinairok khe aswk baino buchiwi paikha koktwmani yaphang yarwng tamo. Bini borokno phano narwgwi manliya Bangladesh. Phiyaba chini borok wngya phano buini borokno phano narwkha chini ha kotor. Hakhe Tripura, Assam, Shillong tei Manipur hasterogo buini hani bororok bangya hwnkhe boro bangsinai ba? Phatar hani phainai lukurokno hasteo tongthai rwnani bagwi mungsani biyal khlailiya swkangni haste haphang. Abono twi swkangono kwbangma kahajak koksilchamung. Phiyaba koksilchamungno karwi kwrwi mungsa saktharmung. Swkangni haphangni joraono phatar hani phaijak kwbangma lukurokno vote bank ni bagwi hasteni voter ID card tei Aadhaar card rwui Simna, Rani Bazar, Bishalgarh no khobwi hasteni dal bidal amchaio borokno rwjakkha tongthai. Obo haino kaisa patimung lai thangnai 11 July salmario phatar hani phaijak Rani Bazar amchaini khorok chinwi Bangladeshi borokni kami kwcham Kumila o beraina thangwi border o romwi narwkjakkha BGB bai. Bangladesh ni joto sinimung tei joto identity card phunukmani yagulo bo borokno yachagwi naharnani gosiliya Bangladesh. Paithago romjakmani salchibani yagulo Madhupur thanani thani borokno yapharwi rwkha BGB. Pha salono borokno Bishalgarh Dorbar nogo tisakha Madhupur thanani police. Romjaknairokni bisingo khorokba chwrai, khorokba bwrwirok tei khoroknwi chwla tongo. Obono Tripura hasteni laibuma tei mukthangni kwthang mangpili. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.